Huriani Tuhata, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goarni Minggu ta sadarion, ima Minggu dung tahun baru. Doh topik, nunga ditobus Jehovah bangsona. Atong tabuk kama par minggota, marede mehita sian bukwede nomor sada, ayat sada, 2 dohot ayat 4.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian atmo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod doninna Tuhan Jehovah. Hehe maho, marsinodang maho, ay naroma manodang iho, jalaha muliaw ni Jehovah, besar di atasmu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami namarasiroha. Hudok kami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala di jauho kami sian haholomon tuhati uron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, serajai matod dinami, asa lam margada haporsion nami, jasa lambadia parangenami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sakat kami rabdohot akan naporsia di guarmu, Tuhan ngoluan na sora suda, marhite-hite anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marede mahite sian bukwede nomor 70 ayat sada dohot ayat onom. Patik ni debata di minggu sadarion, imasian patik parjolo, sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, au do Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jale dang jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tonga, ro na di bagasan aek, na di torunitano, yang gotunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosogot, akka na marseneang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulau muna. Ala yang guari papituhoni, ari paredanan ni Jehovah dewa tamdoi, dang jadi homangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak pe, na mangibati hutam. Ai di naonomari doi toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doibana diari papituhoni, dibahenido ubahena di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jala lileng mangolu, di tano nanilehon ni Jehovah dewa tamtu ho. Patik paunopon, unako mamunu,
patik papituhon, unakko mangalakup, patik pa waluhon, unakko manakko, patik pa siyahon, unakko olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma, patik pa sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Bihado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Audo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhod dosa ni amana ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akka na suguroha diau. Alaya sido rohakku diakka nama ribu-ribu, akka nama holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, atong rak mangidugugu maita siat Tuhan di bata. Alai Tuhan, saya parguguin, mangullah. Mari di maita sian buku ede nomor 24 ayat 2 dohot ayat 4. Tato potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita ale Tuhan debata amana marasiroha hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami ala di jauho hami sian haholomo tu hatiuron marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus sai dirajai todim nabadiai mahami asal alam gadah porsion nami, ja asalam badia parangen nami, unang marlidang diwinahen ni portibion, asa saat kami rap dohot akan aporsia di guarmu, Tuhan oluan na suara sudah, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata. Musat pe akadolok jala humuttal pe akarobean alayang go parasi ni rohaku
naso tu pamucat sian ho, jala padan ni hadamyokku, naso tu pahumordit, ninna Jehoba sia siho, hasangabon ma di debata na digijang. Marede mahita sian buku ede nomor 177 ayat 1 dohot ayat 4. Epistel di hari Mingguon, dienet sian buku Yohanes sada, ayat sada, sahatu ayat sia tajahama marsikat sorin. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu di batado hatai, jala di batado hatai. Saluhut nai marhite sian hataido, ubahin nama jadi. Jala danga dong nanggosada sian naung jadi i naso marhite siani. Namar sinodang do panodangi di bagasan naholom, alai dang dijakon naholomi. Sitidangi do ibana, ubahin naro asa di hati dakon panodangi. Anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Alai nunga mandok ro ujui tu portibion panodang nasitongi, namanodangi nasa jolma. Ima sahatna, martua do akan atu mangion hatani di bata, jala naupiosa, amin. Marede maitasian buku de nomor 303 ayat 1 dohot ayat 5.
Nakatidakkon maha porsiaw tai, songon na hinatidakkon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, idu ama parguna suatu dusan, nat mo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana ditibuan si Maria. Naga begabia siatot di perbadia adorang so habubuhan. Ido tu hatta natumaon na birnit di panghuman ni silatus. Namate tarpazol do ibana di hau pinor silang. Na tuat tu banu atoru dung ditanom. Namula mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamu ni di bata Jehovah. Amanai parkukununa suatu dusani. Di simay mana pa mamulak sugot tu tano on. Manghumi halak na mangulu duhot namate. Au porsia ditod di barbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria atau panela Kristen akan na badia. Dohot dia sesani dosa. Dohot dia taina mandok. Mulak mangulu sugut daging ni halak na umate. Dohot dia nguluan na suara sudah. Amin. Korsian ina Maranatha.
Tabegema tikting namasa di Huriata di Minggon tanggal 5 Januari 2025. Naparjolo tupak tu Huria keperluan operasional Huria. Hari Minggu tanggal 12 Januari 2025 patupahan ni Huria do papungu tupak bahet tu keperluan operasional Huria ganuk bulan di bagasan aplop. Tapasaha masih alas niroha songop parbueni hapor seota. Napaduahon Dewan Konania Sosial tabuamma ditangyakta akar ruas ni Huria na di bagasa parsahiton songon daftar sura di tik-tikta. Napatuluho buah-buah. Tapasaha bema pilihan pertangyangan pukul 00 WIB tau baru tu Huria boima di pasaha tu situa uik manak tu Huria. Na mangihut hobarto program kerja ni Huriata pasahaton ni Huriata do kalender tahun 2025 tu ganu perluas alamar domu tu pergantian pimpinan HKP sinode godang bulan Desember 2024 awal bulan Januari ma dicetak kalender HKP duk satu Huria distribu utama marhite situa wik. Songonima tikting ni mingguta sadarion aka tikting na manghihut boy matajahan na tarsora duarta jemaat. Korsian Wiksada. Marede mahita sian bukwede nomor 127 ay sare do uduna hula suhukma tapasahat piliata.
Ameni debata na sumuruk sia saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porseaon hatani Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion minggu duk tau baru imana tersurat di buku ni panurirang Jeremia bidu 30 sada mamuka maisian ayat 10 sahatu 14 Jeremia 30 sada ayat 10 sahatu 14 tapai hutihu madibagasar rohatabe tangi hommahatani Jahoba hamu aliakabang soparbegu jala barita hokamu mai di pulo-pulo akanadau jala hata hokamu ibana na paserakon Israel na jolo lau sibana papunguho muse jala ramotanna songo parmaha di punguanna ainunga ditobus Jahoba Jakopi jalanunga di palua ibana sia tangan ni nagumogo sian ibana rodo nasida sogot huhu marolopolop di pucuni Sion jala marrongoman nasida madapoto dengga basa ni Jahoba eme dohot anggur dohot miak dohot anak ngibiru-biru dohot lobu jadi todinasida ikko songo porlak natakas diaek jaladang be madate nasida jadi marlas niroha madisina marbaju marhaliak kaliang doho doli-doli rodi akana tua-tua jadi mubama arsak nganasida gabelas niroha bahenolku jala apurokku nasida huhut palason duksalpu godok nganasailaon dungi marlobi-lobi matod diniak kamalim di tabo-tabo jala bosuran bangsokku ninna Jahoba ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon hita hurian itu hatanara marpungu di mingguta sadarion selamat tau baru madi hita saluna selamat tau baru madi hita saluna parjolo sahari tuk sidok mauliate mahita tutuhata alasi doho tolongi rohani Tuhan boy hita taripar siat tahun naburu 2024 tu tahun nai baru 2025 on di bagasa kai paso doho las ni roha boasa iko sidok mauliate hita songonon na tahun bulan Januari 2024 nagodangat dongat tajol madi portibio say martangiang mangido marcita-cita tutuhata anggia niasaha ngolunasida tujung itau 2024 alai godak sianak kadongat tanah martangiangi daksaha nasida tujung itau 2024 alanya ka situasi namasa dinasidabi HP hita boy sahat jala tari partu tahun nai baru 2025 on tutu godang-godong atana taripar
siat tahun na buru 2024 tu tahun na baru 2025 alai godak siat dongat tanah taripari satabi holako sanan mana taripar dang naboy be makatai dang naboy be mangan dang naboy be mardalani hape hita sehat sahat tunuaeng toktong marlas ni roha ono mari manauk tadalani tahun 2025 on di bagasan na ono mariope satabi nunga jumo nunga godanga kadongata na parjulu naung marmatean adong alanya kakecelan udara laut doho darat adong alani banjir adong alanya kebakaran HP hita boy marpungu di bagasat tikion las rohata di bagasak kai pasok kita botul-botul daktarasa belgani pasu-pasu ni debata di hita ia dilihat Tuhan ipiak kapasu-pasu na godang itu hita dangalani gogota dangalani malota dangalani burjuta si anak kadongan na suboy taripari HP hita taripar di bagasak kai paso sahat tunuaeng botul-botul patut ikos sidok mauliate hita molo songonot taripar hita siat tahun na buruk tu tahun na baru molo songonot bona tahun doson na jongjong di tonga-tonga ni halongon do hita sai hirana di huta belantara do nuai pakilalata boha-boha do hita na ono marion suku-suku do ngoluta na ono marion ala memang daktabo to hananak siadopat tadi ngoluta di tahun 2025 daktabo to hananak masa tu hita suku-suku do hita di rohata bohado awado keluargaku di tahun 2025 ati namar sahid daw di tahun 2025 dang binoto ati naulat tahun 2025 nama ujungi ngoluku dang binoto boha-boha kita aladang adong jamitan na pasti nama dok tu hita songono dongolum di tahun 2025 niang ngagodang jol manapistar report tivion nama coba maprediksi mangalia ramala tu taringo tu tahun 2025 alai hira sudia karamalani pa madok lam tu hati na doin ngolu-ngolu di tahun 2025 masa kabajir masa dope inna tsunami di tahun 2025 masa madabu pesawat masa kana kebakaran dohok nasing lapatanna hasil prediksi ni namalo ni portivion lam tu hatina lam tu biarra dohita madalani di tahun 2025 alai sudei hola prediksi ramalan ni namalo ni portivion hita hala Kristen ikko manangi hokkata ni debata tuani marak marpungu hita di minggu tasadarion tuani maro hita tu par minggu tasadarion hatani tu hatta tu hita imana lao satani debata tu bangso Israel uju di habuanga Babil nasida tu hatta madok tu bangso Israel marolopolop jala marlas niroha mahamu marlas ni roha makana marbaju marlas ni roha makadoli-doli marlas ni roha maakana tua-tua hatani debatana tu bangso Israeli lausido nuai katani tu hatta tu hita di mingguta sadarion dina boha-boha kita di ngoluta di tahun 2025 dina sai suku-suku kita bohado hita di tahun 2025 ahado masa di ngolukku di tahun 2025 sopot ibona ni tahun 2025 tu hatta mangalian elus tu hita marolopolop jala marlas ni roha mahamu molo di dok tu hatta marolopolop jala marlas ni roha mahamu to tua kapasu-pasu silas ni roha to tua kasilas ni roha ro naik patongonon itu hatta di ngoluta di hita di keluargata di tahun 2025 alani undang mabiar behita tu hatta pabor hatto kita di minggu na parjolo
duk tau baru sadarion madok tu hita marolopolop jala marlas ni roha maham marolopolop jala marlas ni roha na marlapatan semangat mahita di tahun 2025 tuhata madok tu hita marlas ni roha maham molo di dok tuhata marlas ni roha maham akasilas ni roha akka pasu-pasu akka asido hotolongi rohani Tuhan naing liano ni Tuhan dihita di tahun 2025 mungkin tabba gajang umurta mungkin tabba sehat tita mungkin tabba pangkat niaka mata mungkin marhasohota na kayana kota di tahun 2025 alani dipangido tuhata marlas ni roha maham unang adong na gale-gale unang adong na alak soalang lumobi mamuji pasangapot Tuhani alay di pangido marlas ni roha maham buasa di dok tuhata marlas ni roha marulo-pulo mahamu tu bangso Israel nunga 70 tao bangso Israel di habuang Babel tok tonggo holong rohani dewa tamida bangso Israel nuang diturpuk taon nanaik paduau paharwaron itu hatta mabangso Israel siak kabuangan Babel jala togi honon namulak tu Jerusalem lapatanna naung marhacitaci nasida 70 tahun nasalpui alai nuang nunga adong batas ni hahacitoni naing masa perubahan naing buanon itu hatta manasida mulak karuar sian habuangan Babel nanaing buanon itu hatta mahita berali siya nakaarsak parukilon siya nakahasusan gabi akasilas ni roha naik patongonon itu hatta tuhita hamuna kadonga saha porsiaon molo di dok tuhata marolopolop jala marlas ni roha mahamutu bangso Israel doho tuhita sadarion parjolo sahali nunga di sesa Tuhanibe dosa ni bangso Israel na balgay nasa lilingon jo bangso Israel manudal hot Tuhani songoni mabalgani holong ni rohani Tuhan itu bangso Israel songoni masayang ni bang debata tu bangso Israel alai jo do bangso Israel manudal hot Tuhata sudah kesalahan sudah dosa nasidai nunga di sesa Tuhatai tutu sogodo rohani Tuhani mamerek takkan jugul li bangso Israel nasalilung alai dauhu ubalga holong atu bangso Israel naik pahar waron nasida mulak siak kabuang Babel tohodo memang di tahun 2024 nasalpui nagudangan akka hajahatota si patado alak soalak kita memuji Tuhani nagudangan akka dosa na taula dingoluta alai nuaing naik togi honon itu hatta mahita naing lianon itu hatta maturita kapasu-pasu silas ni roha dan apala di paingot-ingot tu hatta de akadosa hajahatot tadi tahun nasalpui nunga umbalga holong itu hani mamerek kita alani roba nadi patari parhita siat tahun na buruk tu tahun na baru Tuhani do na manogi hok kita haruar siat tahun na buruk tu tahun na baru Tuhani na menjamin keselamatan di tahun 2024 pos rohata donganan ramotan itu Tuhani dohita madalani are-are ningoluta di tahun 2025 molo tok tangan itu Tuhani na tatiop manak songo dia pela di dalan na naksidalanat di tahun 2020 dan mungkin madabu hita molo gomos tatiop taparsigatung tangan ni Tuhani do manugi hokita haruar siat tahun 2024 Totu Tuhani na menjamin keselamatan makanata di tahun 2025 alani unang mabiar kita unang boha-boha kita buano ni Tuhani do kita tua kapasu-pasu silas ni roha di tahun 2020 ido sihiri motta ido si paimauta jadi jot kudo amang di jamitaku ikon na mangolu do hita di bagas sapak kirimon lapatan na molo tabege jamita songonon ba tao pasu-pasu las ni roha do tao no dihaminin na mata padita sitorus
molo ninna hita dijabu pe kopos dorohata ikkon rimang-rimangat tadang nang dingoluta ikkon mangolu hita di baga sapak kirimon molo di do jamita tasadari las rohata ikkon makiri pita dia kapasu-pasu dia kasilas ni roha na naik patongonon itu hata tu hita tikinanengro ikkon mangolu hita di baga sapak kirimon jadi jo tu gobar hon nama kirimon nama nginang songon nama nuas siswano nate jadi songon nama nuan jagung goi songon nama nuan cabe ala nama kiri bohita godak parbu ini cabeon jalar gamuse uban semangat kita mana bernabori maniram mamupuk anggo soma kiri bohita godak parbuena malas dohita nanggo mameregi songoni dohita namar hurion ikon nama kiri bohita dia kapasu-pasu nanaeng liano ni Tuhan di tahun 2025 molodang mangolu hita di bagas sapak kirimon na pertanyaan ope na marminggu ope malas dohita alani makiri mahita di ngoluta ikon las rohata di tahun 2025 ikon akasilas ni roha akapasu-pasu na naik patongonon itu hata tuhita aidang di paingot-ingot Tuhan ibe akadosa hasalata di tahun nasalpui nungadi sesa Tuhani dosa ni bangsa Israel na jojo manudal hodewata nungadi sesa Tuhani dosa tanah godangi hita bema marningo takah dosa di tahun 2024 erang binoto tek nadonggo sakit tahun yang mabunuh zol marang binoto yate alai sudena taulai takas doi dia dopan itu hata atik nah hiaro hita manak kurang binote barang iboto zol mate ayo iboto zol mangai penjara hok kita nah suang mama boto zol ma ala yang go dia dopan itu hatta patar rosudi adong go CCTV ini tu hatta jai mula hula kulo ati akamangenang juma go sia CCTV ini si sambo CCTV ini tu hatta anggo CCTV ini si sambo baholang gabar rate contohnya bani buat butini takut saya ada gitar batarida anggo CCTV ini Tuhan akamangenang maksud jahat nai pikirat tai pe hona rekam ima hebatna ayanggo CCTV ni portivion baholang gabberri naik kubuatan husakui masan tarida anggo CCTV ni Tuhan dakolang gabbar alai maksud na di rohat taipe hona rekam di CCTV ni Tuhan di bawah Tuhan ido hana taula di tahun nasalku di bawah Tuhan ido dia kana jahat songo dia hamalasot kamamuji pasangapon iba alai sudei nunga di sesa Tuhani ubal gaholong Tuhani mamerek kita di patari parhita di tahun 2025 Tuhani do na patari parhok kita Tuhani do na menjamin segala-galana di ngoluta Tuhani do na menjamin keselamatan keamanatan di tahun 2025 molo botul-botul pos rohata tuiban alani kopos dorohani Tuhani ikopos rohata naramotan donganan urupan itu hanido hita diakka pardalanan ningoluta di paharuar debata bangsa Israel sian habuang abadin ala asi dohot tolongi rohani Tuhan dakola kata hape holong itu hatai alai dipatudu homar hite pabahenan dakola kata hape Tuhani madok kolong rohana mamerek kita alai tarida do tutu di patari parlohita tu tahun baru 2025 anggo mamerek siana kata kakta jugulta jahatta malasta mamujibana dan nabu hia benak kita tari partu tahun 2025 alai di somma belganiasi do tolongi diasi di haholongi Tuhani do hita sahat tunuan alani tabalos maasini Tuhani marhite na do hotita makaolongi Tuhani di tahun 2025 songo dia hita makaolongi Tuhani dak sai holat di hata do honota sai holong rohakku itu tuho sai holong rohakku Tuhan tuho sai holong rohakku inak tuho alai tapatulu homa holongi rohatai marhite pabahenata songo dia hita patulu hokolok tatu Tuhani akaulau lomoni rohani Tuhani mana taula di tahun 2025 akaulau namaralo tulomoni rohani dewata saya tahu sahau tapasiding tabolokon jo turok di jamita kwa kamanginang isi hicat tita manugo na isa podoman tabay jo teka dingoluta ikon ulaw lomoni rohani dewata na hula
Satoki kudul hita purumate unak torgaor jo hita. Unak saya fitor remeng-remeng ojo ate. Martangnya kita satokin tabai tekak di ngoluta. Ikolo moni rohani dewata na hula di ngolu. Tabereng joadong go perubahan setahun nasalpu. To tugodak perubahan. Nanaeng lianon itu hatu hita. Molo sai tok tonga kaulau moni rohani dewata na taula di ngoluta. Unak majuakan na negatif iya te. Angguan noni kukujang gole ibana. Unak tersongen. Angguan noni kokutak ko jo pisang ngai. Unak tersongoni. Alai tabai jo tekak di ngoluta. Anggo sadarion. Akaulau moni rohani Tuhan mana hula di ngoluku. Tabereng joadong go perubahan setahun nasal putunuain. Pasti godang aka pasu-pasu. Pasti godang aka perubahan. Lianon itu hani di ngoluta. Alani borhak mahita. Manguruti ngolu-ngoluta di tahun 2025. Di bagasan las ni roha di bagasan lolopolop. Pos rohata. Donganan ramotan itu hani dohita. Pos rohata. Tabani Tuhan aka pasu-pasu silas ni roha. Nang di tonga-tonga ni keluarga ta. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobahor rohanami Tuhan. Ala sidoho tolong boy hami tari persiat tahun naburu 2024. Tu tahun nai baru 2025 on. Di bagasa kai paso di bagasa las ni roha. Takas susadari hami Tuhan. Holan alani asidoho tolong mudoi. Dangalani burjunami, dangalani malonami. Alai alani asidoho tolong irohabu. Alani Tuhan di minggu nami sadarion. Nama ngalopitangan dohami Tuhan dopamu. Maka muliate hona kapasu-pasu. Umur nagajang na pinasaha Tuhami. Boy hami tari partu tahun nai baru 2025. Asima roham di hami Tuhan. Sapala naung diasi hohami. Sapala naung dihaholongi hohami. Boy tari partu tahun 2025. Tangamu nabadia imamu se Tuhan. Napa borhato kami. Madalani are-are ningolunami di tahun 2025. Jala tangamu nabadia imamu se manomu hami. Di ujung tahun 2025. Asa sahat kami tujung tahun jala tari parmu se tua katau naik pasahat mudopi Tuhan. Pos rohanami Tuhan. Tabamu akapasu-pasu silas ni roha di hami di tahun 2025. Pos rohanami Tuhan. Gade tahun asini roha matahun di hami saluhuna. Tabai Tuhan akasilas ni rohai. Asanggi atok tong las rohanami mamuji pasang apoko. Atok sahat tutangam madang doktor dinami. Di nanay ngulutan nami matuha pardalanan ninggolunabi di tahun 2025. Pasu-pasu aka keluarga kaya nakon nami. Pasu-pasu aka nahulahan. Asanggia marhiti akaulaw nami Tuhan. Saha pasu-pasu mi. Naktutonga-tonga ni keluarga nami. Tarlobi Tuhan dia kaya nakon. Pahopu Tuhan. Naog pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami bi. Di tahun 2025 takas suapeho kami nasida tutangam. Asiro haptu hapasu-pasu akaya nakon nami. Molo di bagasa parsikolado penuanga kaya nakon nami. Ramoti nasida labor hado lau mulak sa parsikolan. Buka rohado ho pikirannya kaya nakon nami. Asa takas dia tu sinasida kapar sejarah na pinasahat ni guruna. Asa dong musela banasida na mga luli makalujaho parbinotoan. Molo na mga luli karejo akaya nakon nami Tuhan asiroham. Sai patongo matuhan akapar karejoan na hobar tu nasida bi. Asanggia doho marolopolo marlas ni roha nang nasida mamuji. Molo naung dapok karejo pe tabay silas ni rohay. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tada nasida asido tolong. At toko matuhad dongan nami miya maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bay na kabagas nami Tuha bagas silas ni roha di hami lumobi mamuji pasangapoko. Juluani hami Tuha dia kadalan na naksidalan nami di tahun 2025. Juluani hami dia kaulaun na naksiulaun nami. Juluani hami dia kapikiran na naksipikiran nami. Unang loas sami mangalak kasomar donga dohoto. Dongani hami Tuhan. Asa tiur ngolu-ngolu nami di tahun 2025. Suak songoni matuhad di minggu nami sadarion. Huwa kami tuadopamu akadongan nami ruas ni huriam.
namarningo dia ka ulang tahun nasida. Ulang tahun hatu tubuh doho pardong asari pion nasida. Asiro hatu halam tabay hahipason. Tabaya kasilas niroha di tonga-tonga niya ka keluarga nasida bi. Asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asiro tolong. Suak songoni ima Tuhan di minggu nami sadarion. Hubuak kami nak tua dopa muakadongan nami nadi bagasa parsahiton. Macai toro ruas ni huliap Tuhan nadi bagasa parsahiton. Tarlubi mai Tuhan yamanami amang iye gultom. Sian we dua. Natongodo penuaingo name di rumah sakit CM. Suak songoni di sirebek kamanulang. Sian we dua. Natongon wengok name di rumah sakit MNC Sentul. Nang diamanami amang MC Right wek 2. Natongon wengok name di rumah sakit Sentra Cibinong. Nang di si Jonata Sinaga wek 3. Natongon dopen wengok name di rumah sakit Ciputat. Nang di Siniko Nainggolan wek 4. Natongon wengok name di rumah sakit Restukasi. Nang di nanami nak panggabea Borhutagaol. We onom natongon wengok name di rumah sakit daerah Ciracas. Nang dia manami amang jesiahan we onom natongon wengok name di rumah sakit CM. Dia manami besi majutak wek 10 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Nang di Siriko Asitompul wek 10 natongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Nang di si Joshua Pakpahan wek 10 natongon waik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Asiro hap Tuhan dia kadongan nami namar sahiti dang boy las rohana sida di tahun na barwon alani parsahiton na sosodingolu nasida alani Tuhan mangido hami tu adopam asiro hap Tuhan surdu kotangamu nabadia nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Masih holo pehami Tuhan liano mu akagajangi umur liano mu hamalumo nasanggia to akatikina nengro boy hami toktong marlas niro hamamuji pasang apoko pos rohanami Tuhan pasu-pasu akaubat na pinangan nasida pasu-pasu akatangan ni parubat asanggia marhita kay Tuhan boy tumibu bolok tanggal parsahito ni siya pamatang nasida tumibu hami marlas niro hamarolo-polo mamuji pasang apoko. Atok sa hatutangam madang dohoto dinami. Homa Tuhan na madongani hami. Madalani ari-ari lingolu nami di tahun 2025. Satokin na Tuhan na yung mula be mahami. Na yung mula kan madapoto na kabagas nami. Asiro hap Tuhan dongani ramoti hami di pardalanan. Padawa kabataba padaw parmaran. Palas rohanami ano Tuhan boy pajupang. Dohot akan nahuhaholongi hami di bagas nami. Nang di tonga-tonga ni bagas nami, dongani ramoti pasu-pasu hami. Tuktuhi toktong roha doho pikiran nami. Asa say masihol hami. Romar pungu marsaor di coromon. Jalo matuhan ilhirik pangiduan nami on. Mar hite-hite guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dina maredde hita laos tapapungu mapeliata maredde hita 435. Surah
amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyana nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa para saya kami peleanon patibulhok karajaom. Dito nga tonga ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileo-leo mitu hami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaom, sai sau malomoni roham di Banua Tonga Osongo na di Banua Gijang. Leo matuhami sadayok kangolua siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaur ho madamena tuto di munabi. Amen. Shalom. Selamat tahun baru mari kita saluna. Musik aja.